Masapenin hibon chawin ni khupa APO pathin thangban umta hanlang tuni jong pathinin damnai pevin hichi YouTube channel hin avela pathin thu kingai dinga enum theta jain pathin ka thangba ne he chule hichi MP3 kan bol pen jata hi chi visual ma manga he kan bol he ta in lungse ta in ke thu se hi ka thiam po in ka thu se ong ka se hai thei po in je chun lungse ta in apana pat achai ga ya phata a pathin thu hi einangai pi divin viver ho lungse ta in ka hinti mu bin he tula hi ibana hele vanoi lei se hi aboi ta in masang chun vanoi lei se da kitia le America lang Israel lang ai lawa hele mun chom langa thilboi na ho hi anaki seyin TV anaki ve in YouTube dung ho anaki ve in WhatsApp la anaki ve in anaki lungdong kaijin ahin la tula hi vena hile e ho iche now gamong thong ta in ade din kukile na hin nasata hin boi na hi ong thong ta in hi chi boi na chu midang chung hilo e mo chung ta hin a thong ta in even nai le lungse dim le jeng vin thase se jong amin aka ale ngai to ale pathin e ho hi e de sa o ham ti jong hi gel do khan amin ye chun Israel te ho jong pathin lung de lo lung abol pha no le pathinin ajeb ji a pathinin hita banga chu ama ko ma hong kile pha le pathin hu hing ji hin hitabang din mun hi e ho chunga jong hin achuta in Israel te tabang hi pathi te tabang he pathinin e ho jong hi namthan khatna dinga e de ham ti jong hi gyaldo lo the a hi po ne je chun tu ne hin pathin tu a hin eneki ho limovin ade den pathin tu a ki ho lim now hi eschatology ti hi eneki ho limovin ninunung phat nunung nidan nunung ti pa he tu chan gya hi in se na layo hin ama sa pena in se chule thina hin det a hin thina hi izan mam ti ale ta sa thina amin lagawa thina amin tonsona thina ame in tivin aban hin ta san hole ta san lo ho thidan in vevin abanin thokina resurrection in a saving abanin thudan na ho judgments iti in a saving athum na chune anga na choile bema judgment of Jesus Christ Greek power hin bema cho agum na chule lalukhu ho crowns in a saving lalukhu ho so itabang bangham ti ho in a saving hin lalukhu in a saving lopin na lalukhu kipana lalukhu chon phan na lalukhu kim thailo lalukhu ti hi na saving he itabang ho chu itabang ho chu itabang lalukhu sang de ham ti hang chu in a saving atunya hi ऐसे दो नो के तो कोई मन से दो नो लो के नो कना से खालो हेल कथु से नाउ कना से खालो हेल थु खत ऐसे दि हुइन चिचुई पे हम ते आले दामुन मेडिल ति ही हेल अलो leg of fire ति ही इन से दि व ही ये दुनिया ही इथु से दि ही ता बया सु ngai ha ta hin de lo ta hin aba ngai hi e ho Christian te ho hin pathin ta san nei nei lawa pin tha na nei lawa la chun chi satan pa chu e ho yong ichan diu hi ichan diu din mun hi ti hi ka he the khanam min he chi damun hi pauli langin ke sein Hebrew pawon jong ke sein Greek pawon ke sein English paw alo tha do pawon jong an ke sein chukile hi chi damun meidil hi pathinin athil sim la chona zaw lo ham tiang chu in se diu hin chukile damun le meidil akikhina ipi ham tio jong in se diu hin chukile hi chi damun meidila chu koi hot bang ding ham ti hi eti tunya na ki holim na diu he ai pile Bible chang khat anasimu hite
Gospel Luke kipanan to pa Luke kipanan to pa Mark bungko chang som li le thumle som li le li na chu anaveu hite chule na khunin nakipal hu sa hi le tanbong jengin khutni ne ja damun mei kum mit thelwa na chi sangin tibukim lawa hinna a lut nang ma dingin aphazoi atin sa pau chun if your hand cause you to sin, cut it off. It is better for you to enter into the life mammon rather than having two hands to go to the hell, into the fire that shall never be quenched. Tina cha som bile ni che venala damun chu alung la thimo amei kong la mit mo atin he damun hina alung la thimo mei kong la mit mo hichilai chu tun sot mei di leg of fire kitina hiji thu chu sei diwa hije ai le tu ni hin isei ma bong chun thuma kaya isei ma bong chun damun chu Hebrew pawa epikitiam Hebrew pawin Sheol SHEOL akitin Greek pawin HEDS kitin thado pawin noimigam elula thikhol khul le noilam akitin sa pawin epikitiam hell akitin hijihin ase dan hi apau chom cha ama pau cha ase wangin hong ki bangso ke ahin he chichu akhan hentin ani na chun damun hi koin itia ahin sem do ham ti hi na beute pathinin New Testament lang event na Old Testament lang Genesis lang event na hile bungkhat bungni lang chu event na la pathinin thileu se na se wanale ne semin gan chaw na semin chukile mihing ho na semetin hi che athil sem lo la hi pathinin hichi damun meidil ti pa hi ana sem thalo hi ai wangin pathinin pathin tabanga ana pathin na ki hi sa ahilawa hele ama hi pathin sanga chungnu zogu pathin sanga le jo ading lunghi an ngai to phanin hichi pa chu ko ham de Lucifer ki ti pa hin pathin sanga le jogo pathin ande phana pathinin ban chunga ko na hi an solha pa leise chunga hung chu phana hi ama in ipe bol tam ti ale pathin ko mala theitelo wan ga mala theitelo hichi phana chu ama hin am khom piding mi ho hi ain hola satan kiti ho chu kile tul thad ho pathin ta san lo ho Jesu Christa ta san lo ho ailo wale mi chon se ho khom na dinga ta hi hichi Lucifer kiti pa satan hin meidil hi ansim do hi ne hichi satan hichi mun hi amho miyo se thi phale meidil am de chu athu kitan masang sia chu hichi sunga chu amho hi hi win phar khat ding la hin miyo se hung tho do ding hechela ko na chu sab thini na jong akitin cha ko na chu wangam che ding hiwam aila wala meidil chi ding ham ti pa chu hechela ya hi mi chon se ho cho thini apana chu hechelai damuna hi umji wa hi in koi tabang chu koi tabang chu thutana hung ki chai phala chun chi mi chon se ho loi chu damun meidil kitia tun sod meidila chu ki diu he ti chu akhat na damun hell ti thuai ga se ani na chun damun meidil leg of fire kiti hi navekinu tin damun meidil elola leg of fire kiti hi damun elola god mun kiti to akibang po in amun jong akibang po ni akitin he na ten hi damun le god mun kiti hi akibang po in aje chu god mun damun chu hi le pathenin pha chom khat ta san lo ho thupi tani ka a he now ai le wai le
ama ho pathin agot naw mun chu aila chu chamkhat diu a hi in ain la damun me dila kiti teng le kum sanga ki chai kum sang ki chaya thupi kitan jowa damun akona ahung tho do wa azut na diu mun chila chu mi chon se ho alo lucifer le aloi ho satan ho loi chu amo loi chun hitlai mon chon dal hawa tun so na na diu damun me dil kiti chu azut ki diu ti ne athi na masana jong damunam diu habana dakmun me dil tun so na denga hitlai mon chu azut ki diu ti ne hijimun chu tun so na kalagil na mun hin chule hiji thini na yong akiti ne ibija thini na kiti ham ti ale ama sa chu damun hin hijla chu pathenin chamkhat akoy hin thini na ti chu mizo se thuta naum kit phale hiji kum sang lengam jo phale chun amo hin pathin ta san lo ho lucifer la loi ho chun sila thini na chu tun so na mei mit thelo tun sot ga han mei dila chu amo chu di wa hi di revelation bung som ni chang som le chang ne pa som langa metheu bung som ni langa som ni le khat na chu elulaba bung ko som le thum le som ni zo ni sim down hichi mun chu ping tha lo ho zo se tun so na na deu mun chu an he ta ne hi je jun so pite ho nang la ke damuna emnombam damun medila emnomam tu hi aphata hi nang la ke adinga namnum lo wai le chlai mun hi nama nakilhan lo the hi je chu nang ma chong damun medila nam ding nam lo de chu nang ma khona kingam hi ti ega se do no mo hi chukile damun medil chu itabang mun ham damun medil kiti chu me mit thailo alung jong thilo mun an hi in ani na chu kho het na kisi na mun hi dangcha na mun hi gan theile na thu na mun hi kalagel mun hi ki khan na mun hi thi na mun hi hichila chu damun medil kiti a hi athum na chu damun medila chu koi hom diu am ding ho damun medila am de ho chu satan mang pa lucifer ding a hi one till John si ho demons ho ding wa hi antichrist ho ding a hi ping tha lo ho na ding mun chu a hi na he yejun so pite ho tu ne hin damun medil he pastor hon jong koi man evangelist hon do aha se nom ta povin epigenum tile hichla hi mi chon se ho lucifer la loi ho satan ho nei ja chu koi man ase nom lo hin tu ni hin nang la ke hi iki gel phat ngai tan hi jesu christa na kisan luwa na pen tha luwa pathin na ta san luwa jesu christa na kisan luwa la i tilo le hichla damun medila hi ni khal le nom ding hin hi ja chu iti phan ham ki go na de pha chu ti phal iti a hele nangma nadam lai sung pathin hi nadam na pe sunga he sila hi nangma in hoila yo na chedem damun medila na cheding ham wan ga ma na cheding ham pathin ko ma na chedam ti nangma na ki go dan na cheding a hin ije jan tu ni hin nang la ke ki go phat ta hi nang la ke adinga phat ta hi pathin hi nadam na pi lai ha phat hin ithi phal le in kho ki chai phal le hichilai chu ki khel thelo de ta ye chun tu ni hin nang la ke ki got pha de ta nang la iki el phat ta ngai tai ti tu na se do ho zo se pathin phat the bon lang I bon chike wa damun medil chilo te ding ki goding in pakai mini ki tem we ka ki pathenin se do ho chan chon phat the e bo pi taw han